صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Бакъволу нохчичун, ламанхочун хӀокху дахарехь хӀун ду мехала? Муьлш бу вайнах? ХӀун ду царна деза? ХӀун ду нохчичо тӀе ца лоцу дерг? Нохчийн культурех, гӀиллакхех, ламастех лаьцна дуьйцу вайн передачан турпалхочо Давлетукаев Абдурахьмана. Тхо дехаш тхуна Хьалкела хилла, Шатойский район. Хьалкела олуш яра иза. Юха цу меттиге тхан да Варанда Салмас дешна а ваьлла, цара зуда а елла, Хьалкела цӀа вена, 23-й годехь хилла ас. А цул тӀаьхьа оцу тхан дас тхуна те Хьалкела вехаш, цига моллал цӀарца лелаш, 20 шарахь цу меттиге моллал а дина цо Хьалкела. Тхо ворхӀ бер хилла, кхо кӀентий, йиъ йоӀий. Тхо Сибрех дигна. Тхан догӀан те хаза нехан долуш тайпана цӀенош а хилла, пхи-етт хилла, бужаш шуьста а хилла, тӀеховш говр а хилла. Тхан да догӀан те 59 шо долуш Сибрех вигна. Да жимма дена лелаш хилла иза дешна хиларал совнах. Оцу ойла операци ена хьал тхо Сибрех бига, хьалабаьрзина салти а болуш. Тхан дега аьлла, кхин долуш долу маьждигаш а, меттигаш а дӀакъевлла хилла. Тхан дега аьлла, иштта хьалабаьхкина салти а бу, тахана рузба ма дахьара, рузбанга ма воьдахьара аьлла. Цхьацца зударша а, цхьацца наха дехар дина. Цул тӀаьхьа маьждиге дӀакхаьчча ховр ду, цул тӀаьхьа ховр ду вайна аьлла, шен маьждиге дӀавахана. ДӀавахана, чу юьззина нах хилла, оцу наха иштта тахана хьалабаьхкина Ӏедал а ду, вайна тхан да лацарх кхоьруш хилла уьш. Шайна-м хӀума дарца кхоьруш ца хилла уьш. Иштта тахана рузба ца дича хӀун дара те аьлла. Юха тхан да оцу мимбар чу хьалаоьттина, тхан дас элира боху: «ЛадогӀал, тахана рузба ма де аьлла, Дала тӀедиллина долуш долу фарз рузбан ламаз ма де аьлла, оцу неӀар тӀе нах баьхкина, царах летта белла, дӀабовллал ирс долуш къонахий бац вай. Амма эӀ-меӀ хьал аьлла, оцу неӀар тӀе цхьаъ вогӀахь, вай нур долу шаьлтанаш къегош а гойту ду аьлла, эххар шаьлта хьал а озийна, мохь тоьхна оцу шу шаьлта оцу чу йиллира боху. Ткъа оцу чуьрчу наха цӀа баьхкарш дуьйцура иза тӀаьхьа бисинчара. Оцу дийначалла тайпа къе дан дог догӀуш, рузба дина а бацара шаьш, 23-чу февралехь, кхаарин дийна, тхо Сибрех бигна. Ӏуьйранна 3 сахьт долуш хан ю иза, тхан да волчу баьхкина, салтий хьалха яьлла цхьа меташка а йолуш, шайн салтий бу-бац ца хаьа цара, неӀ тоьхна, зуда, зуда аьлла. Тхан нана тхоьца а яц, ворхӀанна яхана ю шен ден цӀа молхамалла, цомгуш йолуш. Юха тхан да иштта ойла еш, Ӏаш, Дала хьан йиллича дара, цхьа ца йиллича шаьш лаца баьхкина аьлла, кера ца ваха ойла йолуш иштта хилла тхан да. Юха оцу меттиге тхан воккхах волчу вашас: «Хьо хӀун деш ву, хьан яллайтахьа неӀ», — аьлла, неӀ хьа а йиллина, и тоьпаш а лаьцна, Ӏа чуваьлла кхо салти. И метраш дӀаяхна, тхуна го а ца гойна иза. Оцу чуьра цхьа а хӀума хьа а ца эцайташ, когаш берзна а, тӀеяьлла кхин вайн ма-хаъара хӀума а яцара, тхо оцу буьйсанна оцу хьалакхийла вай Ӏийна баханчу оцу таьӀначу охьабаьхна тхо, огородаш тӀе. Охьабаьхна, цхьацца нах хьагулбеш, делкъалц оцу чу Ӏебира тхо, гоь бихкина лаьцна гоь бира, пулемёташ яра тӀе лаьцна, иза важа хьалаьллачунна тӀетухург йолуш. Цул тӀаьхьа американский студебекерш олуш цхьа машенаш яра, и машенаш хьа а яхкина, оцу тӀе а ховшийна тхо, делкъал тӀаьхьа, оцу Ханкала олуш йолчу метте вагонаш чу дӀатарбира. И вагонаш дукха чӀогӀа еха ногӀанте эшелонаш яра уьш, товарный вагонаш. Цхьа а хӀума а дацара оцу чу, шина агӀор нараш олуш, иштта лакха тӀе бухара берш, оцу маьнги бухе а болуш, лакха тӀе догӀанте, охьаховшийла а йолуш, оцу чу йиззина чу буьхкина тхо. ПаргӀато яц тхуна, иштта селёдка санна оцу чу дӀа чу буьхкина бу тхо. Цул тӀаьхьа маьркӀажа хенахь дара иза. Цига кхо де даьккхира оха. Ерриге а вайн республикера нах хьан тӀе гулбеш, тӀе гулбеш, эшелонаш хьалаюьзуш. И хьалаюьзначул тӀаьхьа кхо де, буьйса даьккхича, дӀасавала меттиг а яцара суьйранна. МаьркӀажа хан ламаз динчул тӀаьхьа ала мега долуш, тхан поезд эшелон йолаелира, иштта наха: «Малхбалехь вайн Дела ву, малхбузехь вайн Дела ву, дуьненан еа а, маьӀӀе а Дела ву, массо а метте а Дела ву, Дела воцуш ца вуьгу вай», — бохуш, иштта белхан а боьлхуш. Зикар бохуш догӀанте, Сибрех бахара тхо. 26 дийнахь бигира тхо. Город Усть-Каменогорск олуш яра, Восточно-Казахстанская область. Цига оцу Предгорный олуш йолу станци охьа а бирсийна, кхуза Джамбуле а, кхечахьа а тхо дӀабоьлхуш ло дацара, и ша зазиш даьхна яра март баттахь. Цига дӀакхаьчна цхьа метр хиллалех ло дира. Иштта нахана чухула кхоккха шисса симеш дӀа а бекъна, казакийн, гӀазкхашна а тӀехула иштта. Тхо дӀа, иштта дӀа а бекъна, цул тӀаьхьа Ӏа дӀаделла, юха аьхкина тӀехь цхьа землянкаш олуш, 2 метр е 4 метр еханна, 3 метр ширинна, 2 метр лекхина лаьттах, ремесленское училище, ФЗО олура цунах. Оцу бераш догӀанте тоьланаш а йохуш, чухула бӀагӀой а хӀиттош, уллохьалчу латта а духкуш, чоьхьара гарбил а тухуш, поппархьана а дац, цхьа хӀума а дац, иштта гарбил а йиллина, хьаладаьккхина латта, оцу тӀе хьалатесна, 50 на 50 цхьа кор мем чу даьӀна дацара, чухула мем арахь неӀ дӀаелла йиш йоцуш. Оха оцу тоьланаш чу догӀанте, где-то догӀанте, 7, 8, 9 шо даьккхира оха. Ло доккха диллира, ло диллинчу заманчохь заметать яй, цхьацца бугораш мем кхин арабовлар а доцуш, оцу землянкаш чу мацалла лаш верг лаш а, вуьш верг вуьссаш а, иштта цхьацца нах, дан хӀума а дацара, Ӏедало наггахь гӀо дан бохуш, дама а хӀума а лора. Цул тӀаьхьа 13 шо а даьккхина цига. Юха те приказ даьлла цӀа баха аьлла, 56-го годехь. Юха те разрешенеш луш, хьабаьхкина гӀазкхий, нохчий, иштта дӀадуьйцуш, хьадуьйцуш дохьун те. Вагонаш тӀе бохуш берш, вагонаш чу хевшина цӀа бохуш, вуьш товарный вагонаш чу шайн дахни хӀума а дерш, иштта вагон а лоций, иштта бохуш, иштта хьа цӀа бирзира тхо, 20 шо кхаьчнера-кх со хӀетта, цӀа вогӀуш, дӀавоьдуш 7 шо кхаьчнера. Дерриге а дага а догӀу, юха вай цӀа богӀу аьлла чӀогӀа кхаъ хилла, нахана чӀогӀа хьа цӀа баьхкира. ЦӀа баьхкича, хало лелайра, чу баха меттиг йоцуш, суьйли а бера, молоканаш а бера, тхан ярташ дӀалаьцна, чу Ӏаш берш, ара ца бовлара. Арахь догӀа тӀедогӀуш, бераш делха а доьлхуш. Оцу арахь догӀун те, окху Шуьйта районе, Борзе а, кхечахь арахь Ӏийра нах, баттахь, шина баттахь. Цул тӀаьхьа Делан къинхетам а хилла, дӀатарбира. Нохчийн мотт буьйцуш, милицло а хирг вацахь, судья а, прокурор а хирг вацахь, хатавахь, хӀун а дахь. Юха дӀабуьйцуш берг гӀазкхийн мотт хан а ца хиира дӀабийца. Хьа цара чӀогӀа сурово догӀун те, бандиташ бохуш, изменники вы Родины бохуш, чӀогӀа хьийзайна-кх тхо. Тхан нана денал долуш стаг яра, тӀахаьлла а яра, ламаз а Ӏамийна тхуна, марха а Ӏамийна тхуна. Нахаца лело дезаш долу гӀиллакх, нехан чу муха ваха веза, воне, дикане муха ваха веза, нехан хьаша хьан тӀевеча, муха лело веза, цуьнца хӀун гӀиллакх дахьа деза, цуьнца хӀун лерам бан беза, догӀун тхоначул дика ховш стаг карорг вац хьуна вайн республике. Тхуна Ӏамийна тхо кегий долуш, кегий долуш Ӏамийнарг хьаоьцу. ГӀиллакх дуй, гӀиллакх. Ахь ишколе вахача, хьайн Ӏамош долу дешар санна, желание а йолуш, бусалба нахаца лело дезаш долу гӀиллакх ца Ӏамийча, бежана санна стаг ву-кх хьо. Далла гергахь гӀиллакх деза ду, халкъана юкъе гӀиллакх деза ду, гӀиллакхал хаза хӀума а дац, некъ ма хадабе, воккхачу стеган, йоккхачу зудчун, хӀума ма лачкъае. Нехан керта а оьхуш, Ӏешаш, кхоьруш хӀума а ма яха, нехан ерг нехан ю, хьарам ю иза. Хьуна цаьрца ца хилча, хьайн новкъа дӀагӀо даимана а. Нехан кертахула а ма вала. Нехан цанаш тӀехула догӀун те, ворда а ма хахка, машен а ма хахка. Ӏамбелахь, хоттабелахь, хьайн новкъа вон а волуш. Иштта догӀун те, хьехар а деш, кхебина бу-кх тхо тхайн дас-нанас. Оха цкъа а цкъа хӀума а ца лачкъийна, Дала мукъалахь, къаракъ ца мелла, сигаьрка ца оьзна, кехатех ца левзина, тхан чу лакхаллаш йолу хӀума цхьанца а ца хилла, тхан цӀен тӀе цкъа а цкъа догӀун те ловзар хилла а, сиӀерам хилла а яц, тхан да дешна Ӏелам стаг волу дела, тхан керта сигаьрка оьзна а яц. Иштта догӀун те ларлуш хьабаьхкинчу нехан тӀаьхьенах нах бу-кх тхо. Вайн къоман юкъе хаза а долуш, хила а дезаш, масала, хьо нехан ойла вахача, хьайн юьртахь цхьа стаг веча, хьенехара мичахь бу аьлла, хьайга хеттича, шу марша догӀийла аьлла, цаьрга маршалла а кхайкхина, царна хьалха а ваьлла, стаг волуш неӀара тӀе а вахана, яра хьеший бу-кх хьо волчу, бохуш. Аьлла, цуьнга уьш дӀа а белла, ас хӀинца шуна дан дезаш накъосталла хӀун ду? Нагахь санна ас дан дезаш долчу хӀума дер ду аьлла, царна юхаверзар первый гӀиллакх ду иза, обязанность бусалбачуьнга. Хьол чу вахана, дӀо вахана аьлча, Хьуна ма ца хаьа, пӀелг хьежийча, цхьаьнга а хотту, вукхунга а хотту, хьалха а ваьлла, дӀавига веза аьлла, и ду-кх тхуна Ӏамийнарг. Оха и даа даккха. Масала, хьаша веча, оцу хьешан условия, хьайн йолуш йолу яа хӀума, дика яа хӀума а елла, кӀеда мотт биллина, цуьнга хаза буйса а яккхийтина. И хаза Ӏуьйранна цуьнан хьашт айхьа дича кхочушдан йиш елахь, и хьашт арахь оцу юьртахь цуьнан хьашт елахь, и хьашт кхочуш а дина, и новкъа ваккхар. И новкъа ваккхар, хьайн неӀар тӀера дӀа а ваьлла, новкъа охьавала а веза, хьаша новкъа воккхуш, хьалхалерчу гӀиллакхехь. Ойла ара а вихкина, тӀехьажа а веза цунна, шун некъ дика хуьйла олуш. ХӀинца машенаш ю, хьалха гӀаш лелаш хилла нах, говраш ца хилла. Иштта догӀун те, и гӀиллакхаш ду. Нехан чу воьдуш волчу заман чохь цхьа а хӀума а ца олуш, нехан ков чу ваха бакъо яц. Ков а тоьхна: «Ой, чохь буй шу?» Нагахь санна догӀун цара саг хьан ара волу-кх, хьайн оцу ков тӀера дӀадаккха цуьнга вистхилла гӀуллакх делахь, оцу ков тӀера церан чу ца воьдуш юхаверзар, юххьайга цо илла-билла чу вола олахь, чу а вахана, цо хаа аьллачу охьа а хайна. Церан тховх пенашка бӀаьргаш а ца детташ. Совнах къамел а ца деш, хьайн гӀуллакх дӀа а аьлла, цу чуьра ара а ваьлла, дӀавахар. Иза тхуна Ӏамийна ду. Вералш, бераш, гӀуллакх доцуш нехан чу а оьхуш, нехан теха тӀе бажа а бежаш, церан хӀума а юуш, цхьанхьа воьдуш, вукхузахь воьдуш, лелаш болуш волуш, нехан кегчи а я баккхачи а сий ца хуьлу шуна, оцунах ларло волуш. Шаьш хьавола аьлла дӀавигна воцург, вуьшта догӀун те, нахе а вай догӀун те, хан йоцучу хенахь, пхьоьралла тӀехь нехан неӀарга а чу а ма гӀо. Ӏуьйранна 9 даьлла 10-гӀа сахьт иштта мел ма нехан неӀарга а ма гӀо, малхбузарчу хенахь веначу хьешан хӀума а ма ло. Бохуш, и хӀуманаш Ӏамийна-кх тхуна. Вайн кегийчу нахера гӀиллакх, тхо кегий болчу хенахь долчунна нисса догӀун те, наоборот, дирзина. ГӀиллакх цаьрга дан а дац. ГӀиллакх хӀунда даций? «Ассаламу Ӏалайкум», аьлла догӀун те. Тахана со тӀехӀоьттича, суна иштта хьалатолой Ӏакъ жима саг. Ткъа ас олу: «Деллахь, ледарш саг ву-кх хьо. ГӀиллакх ма дика хаза дара-кх. Хьо хьал ца гӀатарх, суна хӀумма а дац хьуна. Хьуна догӀун, хьан тайпанна, хьо кхевинчунна, хьуна тӀера нур да дӀадаьлла-кх. Меллаша хьалакъаьттина, маршалла а гӀеттина, цхьана агӀор а ваьлла. Ас хӀун накъост дан дера хьуна? Муьлхачу агӀор хьуна там бер бара», аьлла, дехьа а, сехьа а ваьлла, хьовза везаш ву жима саг. А церан тезет тӀебоьлхуш заманчохь. Тезет ю. И тезет вайн вон деана меттиг ю иза. Оьздангалла, гӀиллакх гучудолуш меттиг ю иза. О, молла велахь, воккха саг велахь, къамел деш ву цхьаъ. О меттиге хьо сацавелча, со тезета а хилла, айса сайн зеделла хӀуманаш, сайн гойна хӀуманаш ду ас дуьйцуш дерш. Цхьанна а дас, ас деш долу къамел дӀахазаш, Дела ма харц луьйкхе аьрда доцуш. Саца а ца соцуш, эккха цуьнан къамел а дохош, хеццехьа тӀевогӀу. Салам а ца ло, доӀа ден йиш олу, ши куьг хьал а лоций. Цуьнан коьрта хӀума а ца хуьлу. Йосап хьоьжуш йолу, охьатаьӀча букъ гуш, хьалатаьӀча цкъонга гуш йолу, и тӀе футболка тӀе а йохий, тезета вогӀу ша цхьа пӀелг санна. Юха гӀиллакх ма дац иза. Юха и тайпа нах сайн тезета ца баьхкича, хӀума кхета дацара суна. Цара деш зикир а дац. Цара кош тӀе тосуш латта а дац. Зикир а деш, кош тӀе латта а тосуш, саг дӀа а волуш, цу метта воне, дикане Ӏаш, Хьаьжин вирдехь болуш йолу цхьа тоба ю, Ӏовдин вирдехь берриш а бу, Накъшбанди берриш а бу, берш нахана воне, дикане хуьлуш. Воккхачох эхь хеташ, иштта летта бӀаьра а хьаьжжина, оцу воккхачо хеттачунна хала жоп луш болуш болу нах уьш бац-кх тахана кегий нах. Кегий нахана шайна дерриг а шайна ховшаш хета. Дала боху, хьайна ца ховш долуш долу хӀума ховчарах, дешначарах, Ӏилма Ӏамийначарах, хьекъал долчарах дагавала боху вай кхоьллинчу Дала. Дагаваьлча, яра муха хир дара аьлла, ахь хеттича, хьуна хьекъал лур ду, дас лур ду, нанас лур ду, муьлххачу воккхачу стага а лур ду, дешна Ӏелам стага а лур ду. И гур сеги сий дан йиш долуш хӀума дуй, и вехаш велахь, и куц долуш велахь, и донти мух велахь, цуьнан сий долуш долу хӀума эшпаш боттар. Ша дер ду аьлларг ца дер. Цхьа саг шена тӀевеча, аса дер ду хьуна аьлча, уже и дӀавахийта цо, юха и гӀуллакх цо дан а ца дан, шена хьалхара дӀавахийта цо. Делахь аьлла, сан цунна тӀехь ницкъ кхочуш бац хьуна, укх тӀехь сан ницкъ кхочуш бу хьуна бохуш, оцу сега гӀуллакх деш волуш волу саг. Миччахьа а хьо дӀаваханчу меттиге охьадоьхкина ахча нехан хьо чу кхаьчча, и ахча а, деши а делахь а, цкъа хьан бӀаьргкхеттачул тӀаьхьа юха цаьрга цуьнга дӀа а ца хьожуш, оцунах донти тӀекхаьчча саг а воцуш, хьоьга ала хӀума а доцуш долчу меттиге, оцунах сом хьаэцна хьайн присвоить дар доцуш волу саг, и ву-кх къонах. Нехан чу вахаш, нехан зудчуца а, нехан йоӀаца а бӀаьра а хьоьжуш, пайда боцу хӀуманаш а юьйцуш, бегаш а беш, цаьрца оьгӀаз а вар воцуш волу къонах вуй, миччахьа хьо тӀаьхьа а хӀоттийна, йоӀ окхуьнан дола делахь аьлча, хьайн йиши санна, хьайн йоӀ санна цуьнан дола а дина, оцу нехан цӀа а дӀакхачош верг, и ву-кх къонах. Къонах бохуш долу дош доккха дош ма ду. Къонах зударшна юкъе охьа а ховр вац хьуна. Базара а, новкъа а, нахана гучу метте охьа а хайна, ирхӀоьттина хӀума юуш гург вац хьуна. ХӀуш дууш гург вац хьуна, бага хьалакхуьйсуш. Кхин долу хӀума ца дуьйцу. ДоттагӀа, ша волчу шен гергара стаг веача, цунна говр, дика говр, тур, топ, коьрта долуш болу куй, верт совгӀаташ хилла. Шаьлта а, доьхка а луш хилла. Айхьа, масала а донти, хӀинца лору хӀуманаш дуй, уьш цхьа тамашийна хӀуманаш ду-кх хӀинца вайна юкъадевлларш. Хьалха лору хӀуманна, хьалха вайна дӀабахана болуш болу нах, вай яра гӀазкхий а ца бойуш, кхеран закон а ца дойуш, цӀенна нохчийн закон, нохчийн гӀиллакхаца дӀабахана. ХӀинца а донти, иза кхечу агӀор даьккхина-кх кегийчу наха. Кегийчу наха даьккхина-кх иза. ТӀеэхна йолуш йолу хӀума юй, цкъа а донти, я куьйга иштта охьадогӀуш пхьош долуш. Ловзарг охьахевшина йолу зудабераш, иштта охьахевшина, меттиг охьайогӀуш, шуьйра кучамаш йолуш, готта а йоцуш. И хӀума донти, хӀинца кхин агӀо ю, мода ю бохуш. Оцу тайпана донти маца лела, нохчий маца хила иштта? Нохчийн закон ма дац. Угол юй, угол юй, оцу уголе чу донти, керахь а тосий, ши хьастам а тосий, яхьийса. Охьа кӀайн, чекх са гуш делахь а, са гуш дацахь а, киса боннара шен по возможности хилла иза. Оцу тӀехь хуьлура нускал. Хьалха вай Ӏилма Ӏамош, хилла массо а хенахь вайн бусалба нехан. Цара дешар муха доьшуш хилла? Гул а лой, маьӀ-маьӀнехьара, дешна нах воллучу метте 10, 15 шайн цӀа а долуш, общий жамаӀат меж делахь а, оцу чу догӀанца шайн Ӏилма а Ӏамош, лелаш хилла, еа хӀума а ца хилла, мала хӀума а ца хилла, нахе хьалакхела бохуш кхузара берш, кхечахь боьлхуш шайн гитаьлсаш а тоссий, напакъ доьхуш. ТӀехьа куьйга йохчунна вуно чӀогӀа ледара а долуш, Ӏилма Ӏамийна. Тахана Ӏилма Ӏамош долчул бераш, хьафизаш, школаш ю, тӀееха ю, куьйга еха ю, яа ю, мала ю. ХӀинца Ӏилма Ӏамор хӀун ду, царна йолуш йолу условия цкъа а хилла яц. И Рамзан, Дела реза хуьлда цунна, Ахьмад-Хьаьжи, Ахьмад-Хьаьжи, цунах дерг догӀанте дийца суна кара а догӀур дац. Муха саг вара аьлча, ас олуш ду-кх иза, бусалба а волуш, къонах а волуш, арабский, светский, грамотный а волуш саг вара-кх догӀанте Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. Суна цо дика болх бина, дика болх бан а бара, цуьнан кӀанта а бина, суна догӀанте юха, суна оцу Ахьмад-Хьаьжас цхьаъ-шиъ машен а елира, цуьнан кӀанта а машен елира суна, ордер Кадырова елира суна оцу Рамзана. Почётный гражданин Чеченской Республики елира суна, чӀогӀа соьца гӀиллакх долуш, лерам болуш хилла саг ву иза. Оцу Ахьмад-Хьаьжас валарх ца кхоьру ша, бохура цо. Валар хьо кхийрча а, хьо вилхича а, минот тӀаьхьа а, хьалха а доцуш, хьуна тӀекхочуш ду, бохура. Оха нахана паргӀато хилча, кхин хӀума а ца оьшура шена, бохуш, вайн нехан бала бара-кх цуьнан массо а хенахь. Юха Рамзан дӀавуллуш дийна, оцу Ахьмад-Хьаьжин каш тӀе а оьттина, ваша, Дала мукъалахь, ахь дагалаьцна болуш болу некъ чекхбаккха Ӏарг вац ша, бохуш, велха а воьлхуш, къамел а дина, цуьнан метта дӀа а оьттина, оцу Рамзана Дала ша цуьнан даг чу иштта бохуш, хӀума дуьллуш ца хилча, сагге лелал доцуш хӀума ду-кх цо лелош дерг тахана. Окху районе шара дийнахь охьа, галанчӀаш дийнахь, массо а метте асфальташ яхкайтина, яра, свет яхьайтина, газ яхьайтина, боберашна догӀанте, царна сагӀа луш, гӀийла верг мер вуллуш, царна охьахой улле воьлхуш, уьш хьоьстуш, доллу дика болх догӀанте, вай нахана догӀанте, дика болх беш хьавогӀуш ву, Дала веза волуш, Дала могушалла луйла цунна, Дала ялсамане а луйла цунна. Бусалба а волуш, нахаца къинхетаме а волуш, паччахь вайн цкъа а хилла а вац. Тахана лору паргӀато хир ю ала муха хетара, тхо дӀадохийначу хенахь, тхо цӀа даьхкинчу хенахь, вуззалц яа хӀума ма яцара яа. Жижиг ца дууш, бутт ши бутт ма болура. Вай тахана догӀанте йолуш йолу паргӀато цкъа а хилла а яц. Даа хӀун дуур ду а ца хууш, паргӀато йогӀург ю бохуш йолуш йолу зама вайна хьакхаьчнера, паргӀато ю-кх вайна. ТӀейогӀучуьнца, юучуьнца, новкъа дӀасавахарца, миччахьа а машена дӀахӀоттайча, цхьа а цхьамма и гур чӀогӀа дерг вайна елла йолуш йолу паргӀато Дала елла, Рамзан бахьана а долуш, Рамзан вайн коьрте а волуш, цо догӀанте де аьлларг вай дан а деш, дерг а долуш, бусалба а волуш, гӀелчах къа а хеташ, ламаз-марха а долуш, куьйгалле воьдуш заман жима вара, хӀинца жима воккха а хилла, чӀогӀа догӀанте хьекъал долуш, нахаца, хьо миччахьа дӀавахача догӀанте, хаза къамел а деш, веза веш а воцуш, дика кӀант ву-кх вайн паччахь, Дала декъала войла-кх иза. Мел дукха халонаш, баланаш шайна лаезехь, цара Делах долу шайн тешар, сий а, яхь а ларйина, Везачу АллахӀа Шен беркат лойла шуна.